Yabona njengoba kubanda kanje, rhayela iteki eJordan, bafethu. Yho, mntakazi Hayi kona busise, ndiyazibonga nje. Njengoba Uyayazi uba iJordan yeza ngam. Hayibo, yimi uthetha ngathi isuke eAmerica nje. Yes, elaa label Hayibo. enilibona kuthiwa yiJordan. Hayibo, Yabona hayibo, mos. hayibo, hayi khawunabe, khawunabe ndoda, hayi, hayi, Yimani, hayi, hayi, naba, yimani naba. kaloku, yimani. Ifuneka iphelele le ntetho. Into eyenzekayo, ebuncinci bam ndikhe ndahlala eAmerica, ne. Uhlala ndawoni pha? Yes. Uhlala ndawoni pha? EAmerica ke indawo endandihlala kuyo phana kwakuseNew York. Oh, ndinokuyibona e-TV, Ya, uba ndinokuyibona uphuve e-TV, New York. ndiyazela khona. Yes, wena nobudla ngoyibona e-TV. Hey madoda. Yes. But ke ngoku mna ndandidlala i-basketball. I think ndandina-10 years old elo xesha. Ya, and iyathandwa Yes. pha But ke i-basketball. ngoku njengoba ndandihlala eAmerica, Eish. kwaye kwafumaniseka uba kufuneka nditshintshwe igama, yabo, because abelungu apha beyakwazi ukubiza igama lam eli So lilonke yabona. pha waziwa nguJordan. Phiwa igama elithi Jordan. Okay, Yes. Jordan. Jordan. Laa Jordan imbona phaa usukela kwelaa gama lam likaJordan. Khawuchaze le label uba isukela Isukela phi into yoba ke yona? kuthiwe elaa label nguJordan. Yes, sifuna leyo. Ngoku ke ndandidlala ibasketball, ndaxhuma kakhulu phaa, ndophula irekhodi. Yeah. Ndashutwa ndisemoyeni ndixhumile. So kwathiwa kwabe kubuzwa ngapha uba ngubani igama lalo guy, uyabona. Exactly. Wonke umntu endibuza, "What's your name?" Ndandize ndisithi nam, "Hayi, my name is Jordan," uyabona. Laa mntu nimbona phaa engathi uphethe ibhola ngathi uyakora phaa, ndim lo iJordan isukela esaa step, sistep esiya. Ye madoda. Yes. Yasibona esa step. Yes. Ye madoda. Isukele apho ke into kaJordan. Hayi, rhente, I salute you. Because of I salute you nje yam. Hayi, hayi, ndiyangqina mna. Yeyi, ndim kaloku uJordan. Yes, Hayi, but unqambe ke ngoku umntwana. ndazobuyela apha eMzantsi xa ndileqa oo-14 years. Hayi, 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 Ndithe unzima. ndisithi ndithi ngoku, hayibo, sekukwileyibhuli elinguJordan. Bangajonge ndim njolwa, hey. But ngoku sendade Heavyweight yabona uba njalo. nalaa mntu Hayi, ngathi hayi, sebamtshintsha hayi, hayi, ngoku lwa, sengathi ufithi Kuba kakhulu. xa ndizobuza kodwa rhente uba nyhani wawutheni uzube fithi kangaka, mhlawumbi Kodwa babona ke le nto kaJordan isukela apho. Iyabazi kaloku abelungu utshintsha izinto, mhlawumbi babona mabakutshintshe yini inja yam.